mae nadsgwrthaidr yn Llun. Ac mae'r ganolfan iaith yn lwcus iawn bod yn yr ardal atyniadau a busnesau lle mae'r dysgwyr yn mynd o'r dosbarthiadau yn y ganolfan iaith i ymarfer yr hyn maen nhw wedi ddysgu yn yr ardal leol. Ar yr un pryd, mae'r ardal hefyd yn ffodus bod nadsgwrthaidr yma. Mae'n hyrwyddo cymeriad a atyniad ar ardal, mae'n defnyddio cynnyrch lleol, mae'n denu math o ymwelwyr yma sydd â diddordeb mewn hanes a threftadaeth. Mae'n gyflogwr arbennig o bwysig yn yr ardal hefyd. Diolch am droi'r freuddwyd yn ffaith. Pen bydd hapus, Nantgwrthaidr.